Tere head veebivaatajad, täna meil on külas EKRE esimees Martin Helme. Tervist. Ja mina olen saatejuht Indrek Kiisler. Alustame sellest, mis Toompeal toimub ja mis seal ei toimu. Et nii võimukoridorides kui ka opositsiooni kabinetides. Te olete Kaja Kallasega olete kohtunud viimase kahe nädala jooksul? Ei kohtunud ei ole. Ühe korra rääkisime telefoni teel, aga kohtunud ei ole. Mida rääkisite? Ja millest? No jah, peaminister helistas mulle, et siis täpsemalt aru saada, mis on meie plaan selle lastetoetuse seadusega või kuidas mina näen selle menetlemist Riigikogus. Ja mis te talle vastasite? Mina vastasin, et me oleme eluaeg olnud peretoetav erakond ja meile loomulikult see plaan meeldib. See osaliselt katab ära ka meie erakonna programmi. Ehkki meil on põhirõhk võib-olla mingitel muudel asjadel oma kodud toetamisel ja soetamisel ja sellistel asjadel, aga et loomulikult me toetame seda ja loomulikult ma saan ka sellest aru, et see eelnõu läheb läbi ainult juhul, kui üks tänastest koalitsioonierakondadest või vähemalt üks neist jätkuvalt selle taga on, nii et ega opositsiooni häältega ühtegi eelnõud Riigikogus vastu ei võeta. Kas ma olen asjadest valest aru saanud, aga mul on tunne, et meil on tekkimas olukord, kuna eelolev sügis ja talv saavad olema Eestis erakordselt rasked. Et ega meil neid valitsusliidus jätkamise ja Toompeal võimuliidu punumise soovijaid väga palju ei olegi. Et mugavam on olla tegelikult opositsioonis, et kui reformi erakond oma kõrge toetusreitinguga praegu läheb opositsiooni, siis ilmselt see reiting jääbki kõrgeks, kuni valimisteni. Ja võib ka nii öelda, et selle avalduse esimese poolega ma olen ilmselt nõus, et selliseid erakondi, kes hirmsasti kibeleks tahaks või punnitakse, et saada praegu valitsusse, ilmselt väga palju ei ole. Aga teisest küljest ma arvan, et me üle hindame või ala hindame seda, et tänased valitsuserakonnad tahavad opositsiooni minna, ei taha. Neile ikkagi toiduahelad, eelarveraha jagamised, 800 miljonit suruti Riigikogust praegu jõuga läbi ja ka see raha on vaja laiaks lüüa kiiresti. Seal on väga palju sõna otses mõttes korruptiivset või huvigruppidele mõeldud raha. See ei ole nii ühene, et kõik tahavad opositsiooni minna. Aga see on, kui nüüd nad jäävad valitsuse edasi, nii reformierakond kui keskerakond, siis need protsendid, mis neil praegu on, neid ei maksa nagu tõsiselt võtta, see on vaht. Reformierakonna 33 või natuke veel rohkem protsenti, seal on mitu efekti. Esimene efekt on loomulikult lippu ümber koondumine välisohu järsul sellise foonil ja see vajub ära mingi aja jooksul ja seal on... võib-olla mingi, ma ütleksin, põhieffekt on see, et Kaja Kallast ei ole 3 kuud Eestis nähtud ja ta ei ole saanud teha sisepoliitilisi ämbreid. Et nii kui ta oma suu lahti teeb lastetoetuste teemal või hinnatõusu teemal, nii kõik haaravad jälle peast ja tuleb meelde, et miks neil protsent kukkus vahepeal 20 peale. Ja ta ei saa lõputult käia 4 päeva nädalas kuskil välismaistel kohtumistel selfisid tegemas ja üksteisele kõnesid pidamas solidaarsusest ja ühtsusest. Et see ei pea vastu kuni valimisteni. Kui me nüüd vaatame tegelikult ka EKRE enda reitingut, et siis septembrikuus Notstati reitingu järgi te olite ja ka teiste reitingutegijate andmetel, te olite kõige populaarsem erakond sügisel. Toetus oli 25%, tänased Notstati numbrid näitavad, et toetus on natuke üle 20. Tegelikult on olnud ikkagi päris järsk allamäge minek, et millega väga palju on avalikuses räägitud keskerakonna reitingu langusest, aga teie reitingu langusest ei ole räägitud. Ja esiteks see 25% oli meie rekord või tipp, et meil oli siis tõesti kohalike valimiste kampaania, mis oli väga õnnestunud kampaania, õnnestunud sõnumitega, resoneerus, kõnetas inimesi ja see 25 ja isegi natuke peale oli nagu siis see maksimum, mis meil tol hetkel oli ja ta tuli alla natukene seal mingi protsent paar juba ennem sõja puhkemist ja siis sõja Ukraina sõja puhkemise järel on sealt veel paar protsenti alla tulnud. Ma selle protsendilanguse pärast absoluutselt ei muretse, et see ei ole praegu adekvaatne number.
jah, kui meil tuleksid erakorralised valimised, siis ma ütleme niimoodi, et keskenduksin võib-olla protsendile rohkem, kui ma praegu keskendun. Aga minu jaoks on tähtis hoopis see, et me oleme ka selle Ukraina sõja puhkemise järel väga selgelt ennast positsioneerinud selles osas just, et me toetame väga selgelt Ukrainat, me oleme kõiki Riigikogu algatusi toetanud selle, algatanud ise neid algatusi. Me oleme selgelt rääkinud sellest, et tuleb relvalubasid ära võtta Vene kodanikelt, et tuleb nõukogudeaegsed monumendid maha võtta, me oleme teinud selle alased ettepanekuid Riigikogus isegi eelnõude näol, piirilepingult algira tagasi võtmine, me oleme selles osas nagu väga selgelt joont hoidnud. Ja sama selgelt joont oleme me hoidnud immigratsiooni küsimus. Me oleme alati olnud massilise immigratsiooni vastu. Me toetame Ukrainat, aga me ei toeta massilist immigratsiooni Ukrainast. Ja siin ei ole nagu mingit vastuolu või skisofreeniat. Aga ikkagi millest ka väike langus on tingitud? Et kuhu need hääled on läinud? Peamiselt, kui me vaatame numbri või arvude siis sellist peenmehaanikat, siis peamiselt on nad läinud tulpa ei oma eelistust. Ja osaliselt muidugi, kui ükskõik millise erakonna toetust vaatad, siis on kõikidel erakondadel on natukene vähenenud siis need hääled on kolinud kas reformierakonda või siis mitte eelistust omavate valijate tulpa. Ja selles mõttes ma arvan, meil kõige vähem on seda kaotust olnud. Nii et ma arvan, meil on väga lojaalne tuumikvalija, kes väga selgelt saab aru, mille eest me seisame ja mida me tahame. Aga kui me nüüd mõtleme mõned kuud edasi või lausa sügisesse, siis ma hetkekski ei muretse või ei kahtle, me oleme tagasi seal 25 peal millalgi. Valimistest on natuke vara rääkida, aga ikkagi, mis on see kohtade arv, mis on EKRE sihiks pannud? Praegu on 19. Ei, no seda numbrit ma kindlasti välja ei ütle ja mis ma ütlen on see, et kui me räägime siit protsentidest, eks ole 2% siis või 1 või 2% siis, et iga protsendipunkt tähendab ju kohta Riigikogus. Hästi kirvega võttes, et kui meil on 25% toetus, siis me räägime 26-7 kohast Riigikogus, kui me räägime 22% toetus, siis meil on 23-4 kohta Riigikogus. Et sellepärast need protsendid tegelikult, need ei ole abstraktsed, need on tegelikult tähendavad seda, et juba mingi 5% kõikumine üle välja kõikide erakondade peal või muuta järgmise koalitsiooni koosseisu. See ei ole nagu lihtsalt teoreetiline arutlelu. Aga eesmärgi seatsin väga selgelt erakonna kongressil peetud kõnes. Meie eesmärk on järgmised valimised võita ehk esimene koht saada. Pöördume korraks tagasi sellele, mis toimub päevapoliitikas, et kas siis Toompeal toimuvad mingisugused kontaktid, kõnelused, kombatakse üksteise meelsust, et juhul kui tõepoolest järgmisel nädalal Keskerakond ei muuda meelt ja toetab lastetoetuse tõstmist ja see koalitsioon on lagunemas, et siis on vaja astuda järgmisi samme. Ja kindlasti seda ei hakata tegema järgmise teisipäeva õhtul. Ja ma arvan, et järgmine nädal ei juhtu veel midagi. Et esimene lugemine ei ole selles mõttes ju määrav. Järgmine nädal tehakse see esimene lugemine ära. Kaja Kallas on ju ka mitu korda indikeerinud, et temal on aega vaja, et neid lastetoetuste asju arutada. Eks nad ragistavad oma ajusid, et kuidas selles olukorras kõige õigem käituda on. Riigikogus muidugi on tõmblemist hästi palju praegu. See on loomulik. Ja käib selline ka üksteise bluffimine, kompimine, eks ole, et kes kui millega nõus on, millega kaasa läheb. Ma arvan, et meil tuleb umbusaldushääletus ka Liina Kersna vastu, kui ta enne ise tagasi ei astu. Eriti pärast seda, kui prokuratuur siin nii-öelda omasid ei hammusta, ehk jättis menetluse algatamata, siis tuleb sellele reageerida poliitilisel tasandil. Ja mina kindlasti sooviks, et me läheksime umbusaldusega saali. Nüüd, kui me räägime koalitsioonide kompamisest, siis see on selline, ma tulen tagasi selle juurde, et ega keegi väga ei kibele valitsusse, eks ju, et loomulikult nii Reformierakond kui Keskerakond nuputavad alternatiivide peale. Alternatiiv võib olla ka see, et nad lepivad või tahavadki minna ise opositsiooni, aga see ei ole esimene valik kunagi. Nii et sellist maakuulamist on olnud, ma arvan, nii Reformierakonna poolt sotside ja Isamaa suunas. See ei ole mingi tulemuseni viinud, see on täiesti selge praegu.
on olnud Keskerakonna poolt ka vanakoalitsiooni taastamise suunas, ka see ei ole kuhugi jõudnud. See ei ole ka olnud minu mõelest väga konkreetne või noh, väga selles mõttes sisuline. Et aga kes see peaks tegema teile ettepanekud? Kas Jüri Ratas ei ole siis helistanud, kokku saanud ja öelnud, et väga kehvasti see, mis juhtus möödunud aasta jaanuaris, palun vabandust, aga katsume nüüd uuesti. Minul ei ole vabandusi vaja, et no, see ei ole millele keskenduma peab, et Jüri Ratasega, noh, ma olen ju istun koos Riigikogu juhatuses, meil on kaks korda nädalas võimalik samas ruumis istuda, pärast seda, ennem seda koridoris lobiseda, et meil ei ole isegi vaja helistada, et me loomulikult oleme suhelnud ja Jüriga rääkinud ka noh, sellest, mis toimub või ei toimu valitsuses või kuidas oleks mingid alternatiivid, aga seda konkreetset juttu, et istuks nüüd maha ja lepiks asjad kokku, seda ei ole olnud. Aga ootate siis seda Jüri Ratase käest või Jüri Ratas ootab teie käest või mis pidi see siis toimuma peaks? No minul ei ole mõtet minna seda juttu rääkima. Et senikaua, kuni tänane valitsus koos istub, senikaua mul ei ole mõtet arutada, et mis siis saab või ei saa. Et kui on näha, et tänane valitsus enam jätkata ei saa ja ei suuda, aga ma ei näe neid märke tegelikult praegu, ma täiesti ausalt ütlen, pärast seda, kui eelarve suruti läbi usaldushääletusega, esmaspäeval ma ei näe mingisugust märki sellest, et ei läheks järgmised kaks väga halba eelnõud läbi usaldushääletusega. Välismaalaste seadus, mis saadeti presidendi poolt tagasi ja olid olemas no, väga selged, väga adekvaatsed põhjendused, miks seda mitte toetada, ikkagi suruti läbi, et noh, nii-öelda kui asjaks läheb. Siis tänane valitsuskoalitsioon rullib, ikkagi rullib. Ja noh, kuni see rullimine jätkub, senikaua kõik igasugused teoreetilised arutelud sellest, kuidas võiks või mida peaks, noh, ma ei raiska oma aega selle peale. Nii et Jüri Ratas tegelikult mängib rahulolematut. Sisuliselt ei ole rahulolematu, aga ta mängib seda kogu aeg. Ei, no selle mängu, see ei ole mäng selles mõttes, sellel noh, või poliitika kõik kokku on mäng lihtsalt hästi kõrgete panustega, eks? Aga reaalsed mõjud reaalsed inimeste eludele. Aga selle mängu eesmärk on loomulikult teha Reformierakonna ja Kaja Kallase elu nii kibedaks, et nad ise valitsusest ära läheksid. Ja sellisel juhul on loomulik, et Keskerakond saab ettepanek uuesti valitsust moodustada. No sellisel juhul on nemad selles positsioonis, kus nad hakkavadki otsustama, kes kellega, kuidas ja mis tingimustel teevad valitsust. Ja noh, selle jaoks on meid vaja ainult nii palju, et me annaksime hääled mõnele eelnõule või teeksime oma tööd oppositsioonis tublisti. Mm-hmm. Aga juhul, kui tõepoolest see praegune koalitsioon laguneb, Jüri Ratas siis Riigikogu esimehe ruumis ütleb, et Martin Helme, taastame selle koalitsiooni, mis meil 19. aasta märtsi valimiste järel tekis, te olete nõus kohe? Ei, ma ei saa niimoodi öelda, et ega siis 19. aasta märtsi valimiste järel ei tekkinud ju ka kohe mingit koalitsiooni, vaid meil kestsid rohkem kui kuu aega väga rasked läbirääkimised. Nendest läbirääkimistest lepiti raskete kompromissidega kokku terve hulk asju, milleni me olime peaaegu jõudmas, kui meie valitsus lagunes. Ega mina tahan neid asju jätkuvalt. Seda referendumit näiteks? Perekonna teemat kindlasti, immigratsiooni teemat kindlasti, riigikaitse teemat, mida me ju surusime valitsuses olles, mäletate, eks ole tohutud tülisid õhutõrje ja rannakaitse üle. Et need on asjad, ega siis see, et vahepeal meid aasta otsa nii-öelda oppositsioonis on hoitud, ei tähenda, et need asjad oleks päevakorrast maha läinud. Nii et igasugused kokkulepped uue valitsuse tegemiseks eeldavad seda, et lepitakse sisu osas kokku. See on tegelikult ju suhteliselt lihtne. Võtta see vana koalitsioonileping ette, kuupäevad on küll natukene teissugused, aga jätkata samamoodi. Ei ole lihtne kahjuks. Ikkagi vanakreeklased ütlesid pantarei, et kõik voolab. Ei ole võimalik aega tagasi keelata 2021. aasta jaanuarisse. Lihtsalt vahepeal on asjad nii palju muutunud. Siseriiklikult maailmas välispoliitiliselt, julgeolekupoliitiliselt on asjad muutunud. Vahepeal on valitsuskoalitsioon teinud Eesti rahva arvu kasvatanud 3% võrra immigratsiooniga. Et noh, nii palju on vahepeal muutunud. Eelarve seis on muutunud, majandusseis on muutunud, et lihtsalt öelda, et noh, läheme tagasi sinna, kus pooleli jäi, see kahjuks ei ole võimalik. No teoritiseerime natukene, et juhul, kui EKRE oleks jätkanud ja see kunagine kolmikliit oleks jätkanud ja
siseministri portfell oleks olnud EKRE käes, mis oleks Ukraina põgenike vastuvõtmise teistmoodi? Ja kui te ka võimule peaksite nüüd taaskord saama, et mis siis muutub? Me tegime kohe ju ettepaneku, kui Ukraina sõda, noh, Vene agressioon siis käima läks, et kõikidel Vene kodanikel Eesti viisat tühistada. Neid viisasid on välja antud umbes 60 000 ja neid, kes on selle Vene viisaga tulnud üle idapiiri Eestisse, ükskõik mis ettekäändel, kas see on siis olnud turism või ärialane või mõni muu põhjus, neid on olnud tegelikult ka kümneid tuhandeid ja osad neist on siia jäänud, osad neist on läinud edasi välismaale, osad neist, ütleme siis läände, osad neist on läinud tagasi Venemaale, aga see on olnud äärmiselt suur liikumine ka sealt Eestisse. Noh, just iljuti tuli, kas vist oli ÜRO, kes seda hindas, et Venemaalt on lahkunud sõja käigus ka umbes 4 miljonit inimest, nendest kümned tuhanded on Eestis praegu. Ja 40 000 inimest Ukrainast on praegu Eestis, 60 000 ukrainlast on üle piirid. Et noh, need on lihtsalt numbrid, mis on Eesti jaoks välja kannatamatult suured. See ei ole mõeldud. Aga mis me siis need Ukraina põgenikega teeme? Noh, esimene asi, mida meie ajal kindlasti oleks juhtunud, ei oleks üle idapiiri saanud keegi tulla, oleks esimest päevast saadik olnud selge, et mingid bussidega transporti, nii-öelda MTÜ-de inimõiguslaste poolt ei saa toimuda ja oleks pannud selge piiri ette ja öelnud, et meie piir on see, kas ta on 2000 või 10 000 või mingi, mis iganes see number on. Ja kui see täis on, siis tuleb öelda, et jääte Läti, jääte Leetu, jääte Poola, lähete Saksamaale, et nii lihtne see ongi. Aga kui me nüüd räägime nendest inimestest, kes juba siin praegu sees on 40 000 on neid, osa neist on ka ju liikunud tagasi. Mis me siis nendega peale hakkame? No põhimõtteliselt peaks väga selgelt ütlema, et kõik neist peavad liikuma tagasi. Nii pea, kui olukord seda võimaldab ja tegelikult, kui me räägime rahvusvahelisest õigusest, siis rahvusvaheline õigus ju väga selgelt ütleb, et inimestel tuleb asüüli anda või siis rahvusvahelist kaitset anda, kui nad põgenevad sõjapiirkonnast. No suurem osa Ukrainast ei ole sõjapiirkond. Et sõjapiirkond on Ida-Ukraina, Luhansk ja Donetsk praegu. Ja inimestel ei ole põhjust või õigust nõuda rahvusvahelist asüüli sellepärast lihtsalt, et nad on okkupeeritud alal, nagu näiteks Hersonis või Mariupolis. Et nendel inimestel meil ei ole kohustust anda asüüli, on sõjapõgenikud. Ja meie kõige suurem tegelikult ülesanne peaks olema aidata ukrainlasi Ukrainas, sest et siseriiklikult on seal ka mitu miljonit inimest, kes on oma kodudest lahkunud, et nendel on tegelikult kindlasti ka abi vaja. Ja selgelt ütlema, et see on ajutine, siia saab, et meil on ees mahupiirid, millest me üle ei saa minna. Me oleme neist ammu üle läinud tegelikult. Ja esimesel võimalusel me aitame teil kodumaale tagasi minna. Aitame ka rahaga näiteks, sest see on meile odavam, kui neid siin hoida või üleval pidada. See peaks olema väga selge kommunikatsioon. Meil vastupidi tänane valitsus on võtnud ju seisukoha, et see põgenikelaine, need sõjapõgenikud on siis tee meie nii-öelda tööandjate lobile see odav tööjõu ressurss, millest nad on unistanud aastaid ja aastaid. Noh, see on tegelikult äärmiselt alatu viis asjadele läheneda. Kuidas te olete muidu rahul sellega, kuidas Ukraina sündmusi Eestis on üldse käsitletud? Ei rahul kindlasti ei saa olla. Siin on mitu asja. Esimene asja on see, et meil on väga selgelt eriti Reformierakonna poolt, aga noh, ma ütleksin ka siis süvariigi poolt või siis selle nii-öelda kogu selle seltskonna poolt, kes nende seljadaga on, kes nendele poliitilist nõu ka annavad, on üles köötud väga teadlikult sõjahüsteeriat. Ja niigi Eesti ühiskond minu meelest pärast kahte aastat koronat ja pärast kõiki neid sisepoliitilisi sündmusi on äärmiselt labiilne oma ühiskondlike hoiakute suhtes mõttes. Ja nüüd selle sõjahüsteeria kütmine on minu meelest äärmiselt vastutustundetu olnud. Ja seda on köetud lihtsalt selle jaoks, et kloppida üles Reformierakonna ja Kaja Kallase populaarsust. Et see on, minu meelest on see nagu ülimalt kahjulik olnud Eesti ütleme siis ühiskondlikele sellistele hoiakutele, ühiskondlikutele meelsustele, sellisele mõistlikule, tervemõistuslikule ja adekvaatsele arutelule, mida me peame tegema selles muutunud olukorras, selles muutunud julgeolekualases olukorras, muutunud majandusolukorras. Seda arutelu meil pidada ei saa, sest et meil on hüsteeria. Sul on põhimõtteliselt ette antud
kaks varianti. Sa kas kiidad Kaja Kallast ja Reformierakonda või sa oled Kremli agent ja putinist. Ja noh, noh, sellises binaarses olukorras, noh, ma keeldun mängimast sellise stsenaariumis mingisugustki rolli, et sellises binaarses olukorras ei ole võimalik adekvaatseid plaane teha, adekvaatselt arutada, mida meil on vaja ise teha. Sest ainsad asjad, mida me muuta saame, on asjad, mida saame ise muuta. Et meie ei saa muuta Saksamaa poliitikat, meie ei saa muuta Venemaa või USA poliitikat, me saame oma siseriiklikult teha energiapoliitikat, riigikaitsepoliitikat, sotsiaalpoliitikat. Ja noh, neid arutelusid, noh, põhimõtteliselt on Reformierakond kuulutanud, et neid ei torgi. Kui me räägime näiteks kaubavahetusest Venemaaga, siis seda küll tänu sellele, et toormed ja kõik hinnad on väga-väga palju ja jõuliselt kerkinud, siis need numbrid ju tegelikult on kasvanud sõja ajal. Et mis on EKRE seisukoht, et kas me peaks lihtsalt piiri kinni lööma? Ja. Rongi sõida ja kõik. Ida piir kinni ja nii nagu korona ajal oli, et ka veoauto ei sõida ja ka buss ei sõida. Ida piir peaks meil olema olnud sõja esimest päevast kinni. Ja noh, see on see, mida meie saame teha. Selle asemel, et käia näägutamas mõnda lääne riiki, kes ei taha ühte või teist sanktsiooni toetada, see on see, mida meie saame teha. Ja sellel muide on otsene mõju ka sellele, kas siis lääne poole liigub kaup või ei liigu. Ja noh, tegelikkuses me näeme vastu pidi, et tõesti mitte ainult kaupa ei liigu rekordkoguses üle Eesti idapiiri edasi tagasi, vaid ka inimesi liigub rekordkoguses üle Eesti idapiiri edasi tagasi. Ehk siis kogu see sõjaprintsessi, noh, selline aura, mida meil ehitatakse Kaja Kallasele, reaalsuses ei kannata absoluutselt mingit kriitikat, et tegelikult ollakse osalised Venemaa kaubavahetuse edasises püstihoidmises ja ka Venemaalt liikuvate inimeste, noh, ütleme selle, see tegelikult sanktsioonid, mis olema peaks ju olema, kui me tahame, et Vene ühiskonnale jõuaks sõnum kohale, siis peaks ka see Vene keskklass kannatama. Ja see tähendab seda, et tal ei ole võimalik tulla Tallinnasse spaasse või Haapsalusse spaasse. Räägime eelolevast karmist sügisest ja talvest, et selge on see, et hinnatõus võtab raha meie kõikide rahakottidest. Et mis on need nagu kolm lihtsat sammu, mida EKRE pakub, mida peaks tegema? No kõige esimene asi, millest me rääkisime sügisest saadik oleme rääkinud, on ikkagi Eestis endas toodetav elekter. Elektrit toodetakse, eile oli vist rekordpäev. Ja just nimelt, ja Eesti ekspordib seda elektrit, me toodame enda vajaduse, ka talvisel ajal, ka tipperioodil me oma vajadused suudame katta ja seda toodab riigi ettevõtte, 100%-line riigi ettevõtte, et selle elektri hind tuleb tuua lihtsalt alla. Ja noh, ükskõik, kuidas seda teha, kas annab omanik, ehk rahandusminister annab käsu, et sellise hinnaga müüte eratarbijatele või teeme mingi seaduse muudatuse. Siin on noh, neid lahendused, nüüd on tehnilised, selle üle ei ole vaja arutada praegu. Aga need lahendused on olemas, on puhas poliitilise tahte küsimus. Elektrihinda alla, me saame selle alla 30 euro kindlasti megavati eest. CO2 süsteemi, isegi ilma, et me lahkuksime CO2 süsteemist, mida mina pooldan, et sellest tuleb kindlasti lihtsalt nii kaua, kuni see süsteem normaalne ei ole, me ei osale. Aga ka seal on võimalik teha põhimõtteliselt rebatisüsteem, et kogu see CO2 kvoot, mida näiteks Eesti Energia kulutab, selle valitsus annab tal tasuta. Ja sellisel juhul CO2 on hinnast väljas. See oluliselt väga suures osas seda inflatsiooni kohe taltsutab, tegelikult tekitab isegi hind kukub alla poole. Nüüd teine osa on maksualandused, et eriti puudutab see kütuseid. Noh, Kaja Kallas vist eile raadios, kui talt küsiti, et palju siis bensiin maksab, kas te ka teate, kallis peaminister, ütles, et tal on memos olemas. Ja memos oli see olemas, aga ta ei osanud öelda tegeliku hinda, vaid ütles, et ilma maksud, et ta 1,30. Mis tähendab seda, et eks ole koos maksudega, noh, riik võtab sealt 80 senti ära sellest 2-eurosest hinnast. Et noh, tulla rääkima, et maksualandused ei oma mõtet või ei oma efekti. No ma ei tea, kui meie olime valitsuses ja langetasime diisliaktsiisi, siis kohe see langetus kajastus ka posti hinnas. Nii et noh, see jutt lihtsalt on noh, jälle poliitiline propaganda või retoorika, et loomulikult tuleks kohe teha tarbimismaksud alandused. Muu hulgas ma arvan, et tänasel päeval me peaks rääkima ikkagi toiduainete käibemaksu alandamisest.
See võiks nullis olla. No ütleme niimoodi, et vältida mõtetud vaidlust Euroopa komissioniga, 5 on miinimum, mida siis Euroopa reeglid meile ette annavad. Noh, ma lepiks ka 5%. Aga noh, see on oluline vahe. Ja noh, kolmas asi on see, mida me teeme selle sama lastetoetuste süsteemiga. Tegelikult on vaja ikkagi ka sügisel ja talvel toetada neid inimesi, kes hoolimata nendest muudest siis lahendustest ikkagi ei saa hakkama. Ja noh, sellega meie valitsus täna ei tegelenud. See sama lisaeelarve 800 miljonit, palju siis seal toetuste peal oli? 31 miljonit. 800 miljonit, 31 miljonit. Palju teie oleksite annud pensionäridele? No ma ei oleks sellist süsteemi teinud, et noh, selle asemel, et anda 4,17 ühes kuus inflatsiooniga võitlemiseks, noh, näidake mulle inimest, kellel on elukalliduse tõusud järel väljaminekud 4,17 kuus kasvanud ainult, et selle asemel oleks tulnud teistsugused lahendused teha, et kogu see lahendus ise oli halb lahendus juba, et noh, kas me tegime ju ettepaneku juba sügisel, et pensionitõus tuleb ette poole tuua, sellesse aastasse tuua, siis oleks olnud iga kuu see pensioni kasv juba sellest 4,17 suurem. Aga noh, neid lahendusi on terve hulk veel erinevad. Need ka muidugi peavad olema sihitud. Ma olen sellega täiesti nõus, et noh, meil ei ole mõtet rikkamatele inimestele või ka keskklassile suvalisi toetusi teha, mis noh, nendele väga suurt mõju ei avalda. Nendele mõjutab just nimelt see elektrihinna alandamine, kütusehinna alandamine läbi maksualanduse. Kas riigi võlga võib praeguses olukorras paisutada lõpmatult? Ei, lõpmatult muidugi ei või. Noh, riigi me ju näeme ja see on üks kriis, mis on tulemas, millest inimesed veel aru ei saa, on kinnisvara kriis. Et me näeme, kuidas intressid juba lähevad üles. Isegi nüüd lõpuks on isegi Euroopa Keskpanga president öelnud, et sellel aastal seisavad eesk vähemalt 2 intressi tõusu. No ütleme, kui keskmine Eesti inimene maksab meil siin pangalaenu kusagil 500 euro eest, siis ütleme, kui intress tõuseb meil siin 3% või isegi 5%, tal võib kahekordistuda see summa. Et see on alles tulemas, aga see muidugi mõjutab ka ettevõtteid ja see mõjutab loomulikult ka riike. Ega riigilaenu nii odavalt kui siis, kui me korona ajal võtsime, me kindlasti anname lähiajal, järgnevatel aastatel ei saa. Ehk oleks pidanud võtma rohkem siis, kui oli miinus intressiga ja praegu veel on? Jah, no arvestades seda, et me võtsime ju lukustatud intressiga, mõistlik oleks olnud ennast puferdada niimoodi. Aga loomulikult kriisist läbi tulemiseks negatiivne või ütleme siis miinuse eelarve, defitsiidis eelarve on minu meelest vältimatu. Noh, me võime siin ja peamegi arutama, et kus see piir on, me peamegi arutama, kus on prioriteedid, kas need on lapsed, kas need on midagi muud või kuskil muud, mingid avaliku sektori asjad, aga noh, tasakaalus eelarvega, siit me läbi ei tule, see on täiesti selge. Mul on endale jäänud selline mulje, et me kui me võtsime vastu lisaeelarve, et me arutasime ainult seda, et kust nagu saaks rohkem kulutada, eks? Et kuhu suunata raha juurde, aga täiesti puudus see debatt, et võib-olla võtaks siis selle juba praegu kehtiva riigieelarve lahti, et nii nagu igas perekonnas, kus kui on kehvemad ajad, siis ostetakse odavamaid asju, jätakse mingid asjad ostmata, kulusid tõmmatakse kokku. Meie riigina küll niimoodi ei ole käitunud, et me pigem nagu praegu kütame edasi, nagu poleks Ukraina sõda olnudki ja seda suurt hinnatõus. Jaa, no ei maksa unustada, et üks osa meie inflatsioonist, noh, kui me mõtleme selle peale, et Eesti on Euroopa rekord riik inflatsiooniga, 19% inflatsioon, see tähendab seda, et aasta tagasi sa said poodi minnes põhimõtteliselt, iga viies poes käik on tänasel päeval juurde tulnud sulle, noh, nii-öelda kulude mõttes, et ilma, et sa sealt kaupa välja viiks. Et ka riik on seda inflatsiooni kütnud siin erinevate meetmetega ja nüüd nagu on oluline selle eritsel lisaeelarvega, aga ka tegelikult sügisese eelarve puhul noh, väga selgelt on näha, milline kui võlts on olnud Reformierakonna jutt sellest, et nemad on eelarve distsipliini pooldajad või nemad noh, ei taha võlgu võtta, et noh, kõik tänane lisaeelarve võeti võlgu, kõik 800 miljonit võeti võlgu. Sellest riigikaitsele läks 15 miljonit, sellest 15 miljonist pool läheb liitlastele, ehk me oma riigikaitset toetame 7 miljoniga. Jutud sellest, kuidas see lisaeelarvet oli vaja riigikaitseks, on täielik valetamine ja bluff. Jutud sellest, kuidas lisaeelarvet oli vaja inimeste toetamiseks, on täielik valetamine bluff. 31 miljonit läheb siis nii-öelda sotsiaalsetele meetoditele sellest 800 miljonist. No küsid, kuhu siis raha läheb? Esiteks suurports läheb sellest, umbes kolmandik läheb ukrainlaste peale.
teine suur ports läheb nende relvade asendamise peale, mida me Ukrainale oleme annud, ka ukrainlaste peale, et noh, Eesti riik on see kõige suurem doonor Ukrainale praegu. Ja siis lähevad kahe võimupartei sõpradele ja päris julmult läheb sinna sõpradele, lähevad riigi ettevõtetele, läheb Eleringile, läheb Eesti Energiale või noh, Eesti Energia tütarettevõttele, Elektrilevile. Lähevad mingisugused täiesti arulagedad, arusaamatud maksualandused erameediale, eks ole, noh, miljonite kaupa kühveldatakse laenatud raha sõpradele. Et noh, ja sinna juurde räägitakse sellest, kuidas hoitakse eelarvet tasakaalus ja ei lasta tulevastel põlvedel võlgu maksta. Et noh, see on nii küüniline valetamine, et seda on lihtsalt noh, valus vaadata. Kas ma kõigest sellest jutust on aru, et need on ka need jutupunktid, millega EKRE ikkagi läheb valimistele vastu? Et loodate, et sügisel oleks võimalikult hull olukord ja sealt on võimalik endale saada väga korralik häältesaak, sest inimeste olukord läheb kehvemaks. Ei, no mina ei looda, et olukord läheb kehvemaks. Ma tõesti ei taha. Ma vastupidi minu meelest iga Aga ta läheb. Sellest me saame kõik aru, kes natukenegi tuleviku ette näeb, et noh, asjad lähevad raskemaks, hinnad tõusevad, toiduhindade kriis tuleb julgeolekualaselt. Noh, me täna Ukrainast sõjast ei rääkinud, aga see olukord on seal väga keeruline praegu. Kõik see hurra jutud, mida meil on 3 kuud räägitud, noh, mina ei ole neid kunagi nii tõsiselt võtnud, et see ei ole nii lihtne, et Venemaale lüüakse sirulisel. Et, noh, mis see teie ennustus on? Et, mis seal edasi juhtuma hakkab? Et praegu on näha, et tegelikult, et Donbas siis venelased vaikselt oma ülekaalu on realiseerimas. Et mis edasi saab? No kõige suurem ennustus on mul see, et lääne riigid sunnivad Ukrainat alla andma. See on näha praegu juba. No see oli näha siis juba, kui Joe Biden pakkus Zelenskile, et me lennutame siin Kiievist välja sõja esimestel päevadel. Aga noh, pressing eriti Saksamaa ja Prantsusmaa poolt, aga ka Euroopa komissioni poolt Ukrainale teha vaherahu. Ja kõik me teame, mis see tähendab. See tähendab seda, et kogu territoorium, mis praegu on venelaste käes, jääb venelaste kätte. Et sisuliselt antakse venelastele õigus. Et see pressing iga päevaga kasvab. Ja noh, ukrainlased väga selgelt on väga mures sellepärast, et neilt nii-öelda vaip alt ära tõmmatakse. Ja noh, sõjalises mõttes me näeme praegu seda, kui tähtis oli Mariupolis vastupidamine. Et nii kaua, kuni ukrainlased sidusid olulise hulga vene vägesid seal lõunas, nii kaua idas oli ukrainlased suutsid positsioonu hoida. Nüüd on paar nädalat sellest mööda läinud, lisaväed on kohale jõudnud, ukrainlastel on läinud järjest keerulisemaks, neid sunnitakse järjest taganema, mis tähendab seda, et nad oma sissetöötatud headelt kaitsepositsioonidelt peavad liikuma minema, uued positsioonid on ei ole enam nii sissetöötatud, et sõjaliselt läheb Ukrainas, on minu mõelest Ukrainas väga raske praegu ukrainlastel ja kui venelased teevad läbimurde idas, siis ei maksa mingeid illusioone omada, nad lähevad uuesti Kiievi alla. Kuidas see Eesti ühiskondliku meeleolu mõjutab? No mina näen, et Eestis on ühiskond tegelikult hakanud vaikselt sellest sõjast väsima, noh, nendest uudistest tüdima. Ja noh, ma arvan, et ka see on üks põhjus, miks ma arvan, et Kaja Kallase ja Reformierakonna populaarsus ei püsi seal, kus ta praegu on. Et noh, nii väga kui seda, kui tahetakse sellest sõjast kogu aeg rääkida, tegelikult mitte ainult ei ole inimesed sellest väsinud, aga kõik need jutud, mida meile on 2 kuud või 3 kuud müüdud, osutuvad bluffiks. Saate lõpuks ma palun hinnata, et kui suur on ikkagi see tõenäosus, et praegune valitsusliit suudab jätkata, hoolimata sellest, mida Jaanus Karilaid ja Jüri Ratas räägivad? No, kuidas see nüganen ütles, et 50-60, jah. Ma ütleks, täiesti õhus on. Ma näen seda, ma tõesti näen seda, kuidas neil ei ole tahtmistega jaksu koos edasi valitseda. Aga ma näen ka seda, kuidas noh, ei ole ka nagu mingisugust valmisolekut neil kummalgi opositsiooni minna või eriti Reformierakonna puhul ja ka näiteks sotsiaaldemokraatide puhul, noh, nad on nõus ükskõik millega, nad on nõus offerdama oma protsenti ja oma kohti riigikogus peasi, et EKRE ei saaks valitsusse, nii et noh, see kiiks on neil väga kõva. See tähendab seda, et ikkagi suurem tõenäosus on, et juhul kui see valitsusliit kukub, siis pannakse kokku Reformierakonna, sotsiaaldemokraatide ja Isamaa valitsusliit. No, see on üks variant. Suurem kui vana koalitsiooni tagasi tulek. Ei, ma ei ole selles ka kindel. Et ma pigem arvan, et me, kui täna on valitsus kokku kukub, et siis me liigume mingisuguses vormis vähemusvalitsuse suunas. Selge, selle ebamäärase ennustusega me tõmbame oma tänasele saatele joone alla. Aitäh meile külla tulemast, Martin Helme. Aitäh.